Durante una audiencia general del año 2022, el Papa Francisco dijo: los evangelistas Mateo y Marcos definen a José como carpintero. Jesús practicó el oficio de su padre, un oficio bastante duro. Desde el punto de vista económico no aseguraba grandes ganancias. Este dato biográfico de José y de Jesús lo hacía pensar en todos los trabajadores del mundo. El trabajo, añadió el Papa Francisco, confiere una unción de dignidad. Lo que da dignidad no es llevar el pan a casa, lo que da dignidad es ganar el pan. Pope Benedict XVI, addressing all workers on the feast of St. Joseph in 2006, also stressed that work is of fundamental importance to the fulfillment of the human being and to the development of society. Thus, it must always be organized and carried out with full respect for human dignity, and must always serve the common good. At the same time, Pope Benedict remarked, it is indispensable that people do not allow themselves to be enslaved by work or idolize it, claiming to find in it the ultimate and definitive meaning of life. Et Saint Jean-Paul II dit pour la célébration du Jubilé des travailleurs en l'an 2000 que l'année jubilaire invite à une redécouverte du sens et de la valeur du travail. En outre, elle invite à affronter les déséquilibres économiques et sociaux existants dans le monde du travail en rétablissant la juste hiérarchie des valeurs, en mettant à la première place la dignité de l'homme et de la femme, leur liberté, leur responsabilité et leur participation. Jean-Paul II exhorta ensuite à assainir les situations d'injustice et à ne pas oublier ceux qui souffrent du chômage, d'un salaire insuffisant, du manque de moyens matériels. Preghiamo perché attraverso il lavoro ogni persona si realizzi, le famiglie si mantengano con dignità e la società possa divenire più umana.